El secreto oscuro de los pingüinos. ¿Sabías que los pingüinos practican algo parecido al crimen organizado en la Antártida? Para construir sus nidos necesitan piedras, pero como son escasas, muchos se las roban a otros pingüinos cuando no están mirando. Y si el dueño los descubre, se arman peleas bastante intensas a puro aletazo. Así que sí, pueden verse tiernos y adorables, pero por dentro son unos auténticos mafiosos. Lindos por fuera, pero mafiosos por dentro. ¿Y tú ya lo sabías?